Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin. Sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Muhammadun musabbihil wal ikram, ya wal jalil wal ikram. Wa tahirin wal mujahidina, amma ba'du, ibadullah wa ittaqullah. Bersyukur kito kehadirat Allah dengan mangkalamkan alhamdulillahirabbil alamin di ateh sagalo kahandak, ridho, izin, jo hidayah basarato karomahnyo, sahinggo pado wakatu nan kito sangaik muliakan pado malam ko, diberikan kemudahan, kesempatan untuk beribadah kepada Allah dengan bertolabul ilmi, baraja manuntuik ilmu. Dengan tujuan maningkekkan iman dan takwa kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basalam kito dan basalawaik kito kapado junjuangan kito maujuik daripado Allah Muhammad banamo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mangkalamkan jo mambaco ayaik basalawaik dengan mambaco, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad. Jamaah grup 8, Surau Tuo, Kacamatan Talamau, Pasaman, nan dirahmati Allah, rahimakumullah. Di dalam maso parjalanan tauhid dan mamparjalankan iman basarato kudaraik rohani kito kapado Allah. Tibo pado maso palajaran nan talah lalu, dalam rangka tagak manganal ujuik, wujuik nan yang maujuik adolah pado aku dalam bakudaraik. Kato-kato aku dalam bakudaraik dijadikan sipaik aftar barupo alif tasurek. Nan kaduo, batajali aku pado kudaraik, yang ma kudaraik tu banamo ba'dal pado kudaraik rohani yang barasa dari diri Al-Haq nan aluih di ateh sagalo nan aluih. Ujuik parjalanan ujud, wujud jo maujud ko nyatolah akan kito baco pado kitab Lauh Mahfuz kito, yaitu tajali daripado surek diri banamo Juz Amma. Sabagai pambuktian kaji, bawasan kaji indak putuih di agak jo angan-angan, indak putuih jo maripaik jo kiro-kiro, mako nyatolah dalam parjalanan hijaiyah. Urang nan mangkaji diri dalam wujuik hijaiyah, namonyo lah sampai kudaraik tu kapado nan barhak, yaitu nan hak nan bana. Tasabuik duo kudaraik basipaik zahia jo batin dalam wujuik jo ka maujuik, disabaukkan karano aku lah ado pado aras kursi jo karamaik nan manjadi asa muasa mulo tajadi, dihimpen dalam satu kudaraik, yaitu kudaraik aku nan jadi. Dalam maso itu kito caliak baliak kapado parjalanan tauhid, yaitu barupo kudaraik dalam hukum hijaiyah, basuolah pado alif nan aftar nan nyato, basarato indak nyato di dalam nan nyato, ba'dal namonyo. Alif tasirek. Alif tasurek, alif tasirek dalam kudaraik sabuah kajian, yaitu kasroh, yaitu batajali barupo batin, bi awal mulo kasroh tasabuik. Batajalilah ayat nan bakudaraik zahia jo batin tadi, kapado ba, ta, sa, dan salanjuik manjadi tarakhir batamu dalam huruf ya. Sipaik alif badiri kambali manjadi ujuik titik awal mulo jadi, duo alif lah manjadi duo titiak di dalam huruf ya. Duo titiak di dalam huruf ya ikolah nan manjadi suatu huruf ya yang manjadi wujuik panampakan atau namonyo pantulan dari kudaraik alif aftar dan alif ba'dal atau zahia jo batin. Sia nan bakudaraik huruf ya tadi, itulah nan dikatokan tubuah rahim tampek barmakomnyo Allah atau rahimakumullah, tampek nan dikatokan barmakom yang bawujuik Allah. Iko nan dikatokan diri hamba. Apo nan dikatokan diri hamba daripado duo kudaraik tadi, hamba daripado Allah dan kahambaan dari Allah disabuik dengan hamba. Aku juo nan hamba bakudaraik umaik, dan akulah hamba yang bakato bakudaraik Tuhan. Duo kudaraik lah manjadi diri sipaik maujuik nan timbua dalam zahia, yang dibarasal daripado usul daripado kalimat banamo kulimah. Kalimah nan hancua nan baliak kapado usul ujuik duo titiak, nan kalimah ko lah nan manjadi ujuik kulimah. A nan ujuik kulimah pado aftar manjadi kulimah la ilaha illallah pambungkuih daripado diri yang ba'dal. A kulimah nan ba'dal, kulimah Allahu tagak sir rahasio dalam raso. Iko nan dikatokan diri kulimah. Dalam maso itu, mancaliak kito kabaliak kapado nan tampek nan ditinggakan dek alif batajali tadi, tantu kosonglah nan ado. Tampek nan tiado ko tadilah nan dikatokan alam tiado, setelah alif batajali, kaduo kudaraik alif zahia jo batin ba'dal dengan aftar tadi. Tantu kosonglah tampek ujuik asa mulonyo tagak tadi. Ha, iko nan indak ado. Ha, nan barangkek manjadi ujuik ikolah nan ado, nan tingga ikolah nan indak ado atau nan tiada. Sia nan tiada nan tingga banamo la, la itu lam alif bakudaraik lam pado ha bakudaraik alif pado u, itu banamo hu, itulah aku nan tiado. Nan disabuik kudaraik tiado adolah aku, itu nan dikatokan dengan sifat wahidatul wujud, wahid nan tunggal, ujuik nan tunggal nan tingga. Dikatokan ujuik tunggal adolah wahid nan tunggal ko tadi, ikolah nan dikatokan wahid dan tanpa ado maujuik nan mandampiangi. Kosong, tatapi ado. Batajali baliak alif ko barbantuak aftar manuju kudaraik ya tadi, itu nan dikatokan kudaraik nan ado. Kudaraik ado adolah kudaraik, tapi nan di baliak aku tadi pado nan ado, ado aku di dalam aku nan tiado. Ma nan aku nan ado, ma nan aku nan tiado. Satiok nan ado akan barakhir dengan tiado. Tapi satiok tiado adolah aku, tarnyato nan tiado itulah nan ado. Tiado banamo aku, ado banamo kudaraik, itu nan dikatokan kudaraik aku. Barasa daripado wahidatul wujud nan basipaik tiado bakudaraik kapado mustahil. Iko nan dikatokan mustahil tiado. Nan ado, nan tiado tu yang banamo mustahil. Nan samantaro nan ado nan ujuik bakudaraik sen wujuik sampai nyo maujuik, iko nan dikatokan wajibul wujud. Nan ado basipaik wajibul wujud, nan tidak ado basipaik wahidatul wujud. Jadi, bagi kito nan mamahami parjalanan katunggalan Tuhan dalam tauhid tadi, barang siapo nan bapihak kapado sipaik wahidatul wujud, mako inyo bapihak kapado kamustahilan. Di ma tagak mustahilan, yaitu nan manggarakkan kudaraik nan ado tagak banamo aku pado kudaraik. Ado kudaraik aras namonyo asa muasa sagalo tajadi. Baa pulo ka jadi sabuah kakuatan tanpa ado nan manjadikan, nan manggarakkan kakuatan tu tadi? Bakudaraik dari lam alif ko sampai maujuiknyo pado titiak ujuik sir rahasio nan manggarikkan kudaraik ujuik nan ado aras daripado lam alif lam jalalah sampai ka ujuang kuku pado nan maujuik, itu nan manggarik. Di baliak nan manggarik mustahil sabuah nan bagarak akan manjadi sambahan diri. Ndak mungkin diri manyambah kapado sagalo nan bagarak. Kalau sagalo nan manggarik ko nan ka manjadi sambahan, tamasuak daun manggarik, tamasuak sangka buruang manggarik, tamasuak buruang manggarik, itu balun tamasuak ujuik daripado nan manggarik. Satiok nan bagarak dinamokan sipaik af'al bagi Allah, sipaik manggarik atau bergerak. Satiok nan manggerakkan basipaik fi'il bagi Allah, itu nan dikatokan wahidatul wujud. Apabilo sasuatu mangatokan adonyo aku, yaitu setelah wujud itu nan ado, yaitu manarimo yang sabana yang ado adolah yang tiado. Kalaulah yang tiado ko bawujuik kapado nan ado, mako nan ado kolah nan tiado, nan tiado itulah ado. Tidak mungkin nan ado kan tiado lai, kalau nan tiado lah maujuik sabagai aku nan tiado. Kalau kudaraik di dalam ujuik sipaik Tuhan adolah asa muasa sagalo nan tajadi. Tapi kalau nan kudaraik aku di dalam aku, aku juo nan dijadikan dek diriku. Dengan kamustahilan aku, mako jadilah aku sabagai wujud nan awal mulo jadi. Ikolah nan dikatokan, aku dijadikan oleh diriku sandiri. Dalam pado itu, apabilo kito mangimani kudaraik wahidatul wujud, nan indak ado, nan tiado kon manjadi iman, bararti nan manggarik ko kanlah nan manjadi ibadah batin saumua-umua. Salamo-lamo hayaik, ibadah nan dikatokan kalangsuang kapado tunggal adolah ibadah baibadah kapado nan manggarikan, bukan ibadah baribadah kapado nan bergerak. Nan bergerak adolah suatu yang digerakkan oleh Allah. Itulah wujuik tunggal wahid mula awal jadi, iko nan dikatokan wahidatul wujud. Dalam maso itu, padohal dalam sipaik wujud tadi adonyo aku. Kalau kito maraso ado dengan kudaraik nan ado atau kudaraikku nan kecek Allah, mako kito siap-siap untuak tiado. Tapi kalau kito bakudaraik kapado nan tiado, adolah aku, mako nan ado nan tampek kito bakudaraik tadi, nan tiado itulah nan ado. Akhirnyo, akulah yang ado. Kalau lah baiman kito kapado nan manggarikan diri awak, bararti awak lah baiman kapado wahidatul wujud, yaitu nan manggarikan, itu nan tiado. Nan tiado iko, la, lam alif, hu, aku. Akulah yang dikatokan yang tiado. Tetapi kudaraik yang bakato aku adolah kudaraik nan ado. Kalau kito tagak di kudaraik nan ado nan tacaliak, adolah kudaraik nan akan hilang, yaitu nan akan tiado. Kalau kudaraik iko lah tagak basipaik kapado tiado, mako kudaraik itu adalah kudaraik aku, karano nan tiado adolah aku. Barang siapo yang maraso ado di dalam kudaraik nan ado, mako inyo akan siap, akan lenyap, dan akan hilang, dan akan tiado. Tapi apabilo inyo maraso tidak ado di dalam kudaraik nan ado, sasungguahnyo nan tidak ado itu adolah Aku, dan Engkau adolah Aku. Baik, kito cubo bermuzakarah. Sallu muzakaratun fil jami'ati rahimakumullah. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Silakan bagi imam khatib untuk manjambatani para imam dan para khalifah. Baik, ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sesuai yang Buya kalamkan tentang martabat Allah, sembilan tajalli martabat Allah kapado diri sifatnyo sendiri. Mano yang dikatokan sembilan, yaitu aras, kursi, dan karamat. Mano yang aras, kursi, dan karamat terhimpunlah kapado zat nur batin. Persatuan aras, kursi, dan karamat dan zat nur batin terhimpunlah kapado kodrat, iradat, dan ilmu. Kodrat, iradat, ilmu bermakamlah kapado wujud, wujud, dan maujud. Kini tema daripado Buya itulah, yaitu wujud dan maujud, artinyo ada dan tiada. Apa yang dikatakan ada yang tiada di sini, itu rahasianya ada di kalam mursyid kito. Jadi, untuk itu, para imam, para khalifah 12, pado imam-imam sadolahnyo, silahkan untuk dipertanyakan sesuai tema yang baru Buya sampaikan, insya Allah. Baik, silakan untuk batanyo bagi yang ingin batanyo. Silahkan Imam Khalifah dari Malaysia, silahkan. Alhamdulillah, terima kasih, Khalifah. Ya, insya Allah. Yang lain-lain siap, siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kabar baik-baik, Buya, ya. Amin, insya Allah. Amin. Alhamdulillah, amin. Anjay, ko, Buya. Dari ado kapado tiado, dari tiado kapado ado. Jadi, apokoh wujudnyo ko samato ko, Buya, atau babagi-bagi, atau babeda? Maksudnyo gitu, ya. Kalau awak bagi, nan ado nan akan tiado. Nan tiado akan ado. Baa awak maadoan kalau ndak ado? Justru di sikolah awak malatakkan, kalau awak maraso tiado, awaklah nan ado itu. Itulah aku. Tapi kalau awak tagak di nan ado, sungguahnyo ado itulah nan ka tiado. Ha? Kalau awak maraso tiado, bararti awak baiman kapado nan manggarikan nan ado. Tapi kalau awak baiman kapado nan ado, nan ado tu sungguah tiado. Baa sabab tiado? Itu hanyo kudaraik sajo. Samantaro nan aku adolah nan tiado. La, lam alif, lam ha, alif u, hu, aku. Tapi baa ka manyabuik aku dalam kudaraik? Kalau aku nan bakudaraik, aku itu adolah kudaraik. Tapi aku nan ka manjadi hayaik kudaraik ko tadi, itu nan tiado. Iko nan dikatokan sipaik wahidatul wujud. Kalau lah tagak nan tiado dalam nan ado, mako nan ado itulah nan tiado, nan tiado itulah nan ado. Ndak mungkin nan ado akan tiado, kalau lah tagaknyo sabagai kudaraik nan tiado banamo aku. Kalaulah yang ado iko kambali lanyap kapado nan tiado, kalau nan tiado itu adolah bukan aku, mako sadonyo kito ko ka jadi hantu. Tapi karano nan tiado itu adolah Aku, bararti nan tiado itu akan kambali kapado Aku. Nan ado akan kambali kapado Aku. A baitu juo di dalam hiduik. Kalau awak baiman kapado nan tiado, yaitu nan manggariakan nan ado, di situ awak tagak. Kalau awak tagak di nan ado, awak tagak di nan ka tiado. Nah, gitu. Jadi, dalam kudarek iko ko lah indak ado kato mambagi, hanyo parsoalan ado atau tidak ado. Di siko ado nan berkuasa banamo Aku. Ma nan Aku di dalam kudarek ko? Kalau kudarek ko banamo aras, atau kudarek adolah Aku. Aku adolah kudarek. Tetapi, Aku nan tiado, itu nan dikatokan wahidatul wujud, nan manggariakan kudarek ko. Itu nan Aku, ya. Itu nan Aku, karano tiado ko artinyo Aku. La, nan ado banamo Al, kalau disatukan, Allah, Tuhan. Jadi, jan sakali-kali awak maraso ado dalam kudarek nan ado. Dengan iman, harus baiman kapado nan manggariakan kudarek ko tadi. Itulah yang basipaik mustahil. Karano yang mustahil ko ado pado nan tiado. Wajibul wujud, ikolah nan ado. Wahidatul wujud, ikolah nan tiado. Nan tiado itulah nan ado. Samantaro wajibul wujud ado barupo kudarek. Wahidatul wujud adolah ado tunggal barupo tunggal, itulah Aku. Itulah nan dikatokan katunggalan Aku. Katunggalan dari diriku sandiri. Mustahil, basipaik mustahil. Ma nan basipaik mustahil? Mustahil aras ka manjadi kudsi. Mustahil kudsi manjadikan karamaik. Mustahil karamaik manjadikan batin. Mustahil batin ka manjadi zat. Mustahil zat ka manjadi nur. Mustahil nur ka manjadi kudarek. Mustahil kudarek ka manjadi iradaik. Mustahil iradaik ka manjadi ilmu. Ah, itu nan dikatokan diri Tuhan. Di ma pulo datangnyo zat bisa jadi nur? Tantu dengan kemustahilan. Ha, ikolah dasarnyo Aku wahidatul wujud. Ya, itulah namonyo Aku di dalam Aku. Aku di dalam Aku. Yang Aku tu di dalam Aku. Nah, itu. Paham? Alhamdulillah, Buya. Ya. Yang Aku di dalam Aku, ya. Iya. Insya Allah, Buya. Terima kasih, Buya. Alhamdulillah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu yang dikatakan Alhamdulillah. Di sifat Tuhan. Tidak ado nan manjadikan Aku, tidak ado nan manciptakan Aku, tetapi Aku jadi dari kemustahilan diriku sendiri. Aku. Ah, itu nan tiado tadi tu. Dikecekan nan tiado, inyo ado. Ah, nan ado tulah Aku namonyo. Dek awak indak baiman, bakudarek lah awak ka batuhan pulo ka kudarek. Nan kudarek ko nan ka tiado. Ha? Nan ka tiado. Ha, gitu. Tapi kalau ka tiado awak baiman, ha, itulah nan ado. Ha, itu namonyo Aku. Kalau lah tagak Aku nyato, ma pulo alam tiado lai. Ndak ka pulo nan tiado. Ndak ado tiado di ateh tiado. Tiado tu lah alam tarakhir. Nan alam tarakhir tu lah Aku. Ah, mako awak harus baiman kapado nan manggarikan. Jan nan manggarik awak baiman. Nah, itu kudarek. Tapi nan manggarikan kudarek, batin dari sagalo nan batin, dalam batin padolah rahasio, rahasio di dalam rahasio, itu nan manggarikan kudarek rahasio nan banggarik. Paliang tinggi kaji kudaraik ko rahasio, a iko nan manggarik. Tapi rahasio di ateh rahasio, sir, u, sir ado u, u itu aku. Ikolah wahidatul wujud. Aku barado di dalam rahasioku sandiri. A iko nan dikatokan ado di dalam tiado. Tapi kalau tabaliak awak mamakai tiado di dalam ado, ha, tabaliak. Tapi ado di dalam tiado. Nan di dalam ko nan tiado. Ya, nan di lua ko adolah nan ado. Kalau awak baiman kapado nan di dalam, mangko nan tiado ko lah nan ado, nan ado ko nan tiado. Gitu. Lanjut pertanyaan. Baik, luar biasa, sabananyo Buya manggaga raso. Silakan. Alah, ndak tampak namo urang. Lanjut, lanjut. Oh, Imam Surau Tuo yang berdomisili di Bogor. Silakan, lanjut pertanyaan. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih juru tablig dan seluruh imam yang ada di makam. Acok bana Buya manyabuikan di siko. Iman. Kalau model itu, Buya, samato iman yang dituntuik di dalam ado dan tiado, boleh, Buya. Lantas iman apo ko nan disabuik seperti iko, Buya? Insyaallah, terima. Imanullah. Baiman kapado Allah, ma nan Allah tampek baiman, Allah tu nan ka baiman. Ma Allah nan baiman, awak wujuik dari Allah nan ka maimani wujuik awak surang, yaitu wahidatul wujud. Kalau Muhammad baiman kapado Allah, Allah baiman kapado wujuiknyo sandiri. Makonyo Allah nan diparintahkan sumbayang mahadok kapado Tuhannyo adolah wujuik mulo awal inyo jadi wahidatul wujud. Nan manggarikkan ikolah tampek mahadok. Alam nan dikatokan alam kosong, alam tiado adolah aku. Kalau alah awak wujuik zahir pado sipaik Allah, mako Allah masuak ka alam tiado. Tiado Allah dalam Allah, tapi adolah aku di dalam aku. Lenyap Allah kapado aku awal mulo jadi, aku wujuik di dalam tiado, nan tiado tu lah aku. Makonyo kito masumbayang, baribadah, masuaklah ka alam tiado, karano di dalam alam tiado tu lah nan ado. Gitu. Insyaallah. Jadi, kalau salamo ko, alah salah di Buya ka di Buya. Alah talonsong namo e, cuman alhamdulillah, nan ndak ado salamo ko, kini lah adonyo pulo. Tingga mangakui lai. Insyaallah. Ya. Terima kasih banyak, Buya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biaso pertanyaan Imam Surau Tuo. Kalau bacito kito tentang baribadah, ibadallah lah. Kalau bacito kito tentang iman, imanullah. Kalau kito bacito tentang makrifat, makrifatullah. Insyaallah. Pada yang lain, silakan untuk bertanya. Silakan bagi nan ka batanyo. Lanjut. Lanjut. Yang dari Pasaman Surau Tuo, daerah Talu, Pasaman Barat. Silakan. Buka audionyo, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada juru tabligh. Izin Buya bertanyo. Di dalam penyampaian Buya tadi, antaro wajibul wujud dan wahidatul wujud. Arti kato, ado dan tiado. Bararti, nan tiado ko lah nan manggerakkan, nan ado tu lah nan digerakkan. Apokoh itu biaso nan disabuik nan zahia manunjuakkan nan batin, Buya? Demikian, Buya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau awak maambiak bahaso hakikaik, Mancaliak zahia tu nan batin, ndak manunjuakan nan batin nyo doh. Nan zahia tu nan batin. Kalau awak baiman kapado Allah, nan zahia tu nan batin. Kalau awak tagak dalam diri baiman, nan zahia babeda jo nan batin. Nah, bantuak itu juo kapado kudaraik tadi. Ha? Kalau awak lah tahu ndak, nan tiado tu lah nan ado, kini batanyo awak ka diri awak, nan ado ko sia sabananyo? Ha? Nah, kalau awak maraso ado sasuai kudaraik nan nampak, mako siap-siap awak untuak tiado. Ha? Tapi kalau awak maraso tiado, ha? Mako nan tiado itulah aku, mako jadilah kudaraik tu aku nan indak akan tiado. Ah, paham? Insya Allah, Buya. Terima kasih banyak, Buya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan untuk yang lain, yang dari Indopuro, Sawahlunto, Kalimantan, mano suaronyo, silakan. Jadi, kalau jamaah talambek maambiak kaputusan dalam kaji kini ko, urang di lua 21 negara akan maambiak kaputusan, awaklah nan rugi nan duduak di pangka. Iko kaji kaputusan. Di ma awak tagak, tagak di situ. Tagak di nan ado manuju tiado. Tagak nan tiado, itulah nan ado. Tingga awak maiman lai. Kalau lah batarimo kaji ko, alhamdulillah, tingga awak manjalankan adab. Ha, adab nan awak jalankan. 14 rukun tajali dari sipaik wahidatul wujud ka wajibul wujud. Dari wujuik ka maujuik, ka wujuik ko ado 14 gerakan tajali. Dari wujuik ka maujuik ado pulo 14. Tapi itu adab. Nan manantuan kaji ko ado atau indak adonyo nan pado diri awak kini, malam ko juo. Indak tajali nan ka mambuek gadang doh. Indak tajali, indak ado tajali. Tajali tu ciek sajo. Manarimo tajali, bukan batajali. Iyolah nan indak ado kini ko nan duduak di muko ambo, atau masih nan ado? Itu iyo dijawab nan paralu. Kalau nan indak ado nan tagak live kini ko, bararti itulah nan aku. Aku itu adolah nan ado. Kalau engkau nan ado, ado aku dah adolah engkau. Ndak panjang kaji tu doh, tingga mantalaknyo iyo, iyo, indak, indak. Iko YouTube tabukak kini ko. Daripado sindia manyindia, luko labiah padiah. Ancak putuih tangan daripado luko jaleh ujuang pakanyo. Daripado ditangkok ragu, ancak ditangkok harimau, pai sadonyo. Iko nan paralu dalam kaji. Insyaallah, Buya. Insyaallah, Buya. Insyaallah, Buya. Baik. Lanjut dari Imam Khatib yang dari Kalimantan, silahkan. Pada waktu dan tempatnya. Alhamdulillah, tarimo kasih, Mam. Izin batanyo, Buya. Malam kini kaji kito rasonyo ndak panjang doh. Wajibul wujud, wahidatul wujud. Ado dan tiado. Tapi ado dan tiado ko, kalau didanga dari penjelasan Buya tadi, kalau ndak pandai awak maambiaknyo, kok bisa tagaliciak di siko, Buya. Jadi, anu, Buya, ado nak batanyo tadi, ado Buya manyampaikan tadi, tiado ko alam terakhir. Apo maksudnyo tu, Buya? Aku alam terakhir. Ndak ado yang lain salain daripado aku. Itulah sampai kambali. Subhanallah. Masya Allah. Ndak lai pulo lurah nan ka diambua jo gunuang nan ka didaki dalam baraja ko doh. Hanyo diri awak nan dibaok imannyo digarikan. Ha? Kalau Allah mangecekan la, tiado, tapi ado hu di dalam la. Lahu, itulah batang tubuah nan ka dipakai. Ya, yaitu nan manggarikan kudarek ko tadi. Ya. Nan nampak kudarek, nan manggarikan wahidatul wujud adolah nan mustahil. Lah jaleh hubuangan kaji ko dari awal mustahil, nan basipaik mustahil adolah nan tiado, mustahil bagiku tiado. Nan bagiku nan mustahil tiado. Ah, tu makonyo mustahil tu tiado. Masya Allah. Oh, ya, sabananyo padek, Buya. Mudah-mudahan bisa mambiak pahaman malam ini, Buya. Mudah-mudahan, oh, lah ambo kecek. Pasti. Bisa, bisa. Pasti, Buya. Pasti. Alhamdulillah. Tarimo kasih banyak, Buya. Barakallah. Alhamdulillah, Masya Allah. Batu doh, batu. Alhamdulillah, iyo, Buya. Asian. Ndak, mudah-mudahan pasti. Ah, ndak ado nan ka ditunggu awak bisa doh. Bisa, kecek awak bisa. Karano jalan ko bana di ateh sagalo nan bana. Lain alam tiado salain dari tiado. Ndak ado lai. Nan tiado itu adolah aku. Kito kambali manjadi aku. Alif awal, alif akhir, lanyok dalam ujuik titik mulo jadi. Alhamdulillah. Masya Allah. Tarimo kasih banyak, Buya. Ah, insya Allah. Mudah-mudahan berkah. Amin. Eh, pas. Manggarik gigi deh. Baik, selanjutnya dipersilakan. Iya, Bang Menteri. Silakan. Arif, silakan Imam Arif. Yang dari soal untuk Imam Arif, silakan untuk dipertanyakan. Ado yang takilang-kilang di mato, talinteh-linteh di ati, silakan untuk bertanya. Terima kasih, Juru Tabligh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Buya. Waalaikumsalam warahmatullahi. Lain dak ka batanyo ragu. Kalau batanyo pemahaman, ambo jawab. Kalau batanyo ragu, cari Tuhan lain. Ah. Insya Allah, Buya. Ah, insya Allah. Ah, nan kurang paham, ah, tanyolah. Apokah alam tiado yang akan ado itu barupa sir jo hayat ini? Barupa engkau, ha? Barupa si Arif. Ndak lai lurah nan banamo tiado doh. Satiok nan tiado itu ado. Mambu awak ka lurah, lahia rumpuik di dalam lurah tu baru. Ha? Jan batanyo yo awak ka urang. Diri awak, awak nan batanyo, awak manjawab. Ha, itu. Ya. Itu nan tiado. Nan tiado nan ka manjadi ado adolah awak. Ha, itu nan kudaraik. Ha? Dicaliak awak ado, tatapi awak mangaku awak tiado, bararti nan ado, nan tiado itu adolah aku. Mako kudaraik nan nampak itulah nan ado. Itulah nan aku. Nah, gitu. Insya Allah, nyato. Ya. Jan batanyo yo kalua tubuah lai ndak? Ha? Insya Allah, Buya. Di lua tubuah tuhan-tuhan lain, Tuhan nan sabananyo yo di tubuah tu lah tagaknyo. Nan ka diagiah namo Allah, nan diagiah namo Muhammad, tasarah. Ya, di ma nan ka elok kadudukan awak dalam baprasangko kapado Tuhan. Insya Allah. Terima kasih, Buya. Insya Allah, amin. Jan takut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyatalah sudah bidalihi ma'rifatul haq fi ilmi. Ah, kolah nan dalil. Ha? Indak pulo ado dalil lain lai doh. Ha? Iya. Ya. Kalau Allah nan ka manjadi Tuhan, Rasulullah nan ka manjadi wujuik, wali Allah nan ka manjadi kudaraik. Itu nan manjadi barokah, insya Allah. Jadi, kalau kaji tauhid, kaji urang nan lah mati sabalun iduik. Ha? Dan urang nan lah iduik sabalun mati. Masih Baik, ado? Untuk yang lain silahkan dipertanyakan. Kalau tantang diri surang, jan ditanyo jo ka ambo lah, tanyo je lah surang antaro ado jo nan tiado. Lai awak batanyo, awak tagak nan ado, jawab jo nan tiado. Nah? Amin. Nah, tu ah. Amin. Ndak mungkin tu awak batanyo ka tatangga, "Pak, numpang tanyo ciek, sia ambo sabana?" Ah, tu lah gilo awak namo tu. Ha? Kalau ingin awak batanyo, ha, itu berarti awak tagak di kudaraik. Ha? Kalau awak manjawab, awak tagak di kemustahilannyo, ha, nan dari nan tiado. Ko manggarik ko tiado nan manggarikan, nan manggarik ko nan ado. Ha, salangkah jaraknyo. Tapi ndak banamo aku nan ado ko doh, nan banamo aku nan tiado, itulah la. Nan ado al, al itu artinyo alam. Mulai alam aras, alam kudsi, alam nur, alam zat, alam batin, alam sir. Ndak ado nan umaik Tuhan ciek alah jo doh. Namonyo kudaraik. Kalau ndak jeli, lapeh. Silahkan. Untuk yang lain, silahkan untuk batanyo. Alah batarimo nan ka manggarikan tu jo batin kini? Alah, Buya. Insya Allah. Alah, Buya. Insya Allah, Buya. Insya Allah. Lai ndak ka manggarik surang lai, lai? Alah. Kalau lah batarimo, alhamdulillah. Lah lamo batarimo, Buya. Basuo 10 minik lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa Maulana Muhammadin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Muhammadun musabbihil wal ikhram, ya wal jalila wal ikhram, wa tahirin wal mujahidina, amma ba'du, ibadallah wa ittaqullah. Bersyukur kita kehadirat Allah dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin atas segala nikmat izin, nikmat ridho, serta pemberian hidayah, barokah.